Чӑваш чӗлхин кунне халалласа йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци иртӗ. Унта тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хутшӑнса тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарӗҫ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци вӑхӑтӗнче Тани Юн пултарулӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ текста ҫырӗҫ. Текст авторӗ Владислав Николаев журналист тата ҫыравҫӑ. Кӑҫалхи диктанта чӑваш чӗлхи кунне тата Шупашкар хули йӗркеленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци сӑн-сӑпачӗ пулма Чӑваш наци радиовӗн редакторне Алексей Александрова ҫирӗплетнӗ. Диктанта ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче, Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫыртарӗҫ. Унсӑр пуҫне текста Тӑван радио тата Наци радиовӗ эфирӗсенче вулӗҫ.